Assalamualaikum Sobat Kicau Mania, dimanapun kalian berada. Pada malam hari ini sobat, saya ngebor burung lagi. Seperti biasa saya sendirian sobat malam hari ini, atau tepatnya tadi sore sampai sekarang setelah sholat isya. Anginnya kenceng banget sobat. Biasanya angin kencang seperti ini burung-burung itu tidur atau nangkring di pohon-pohon yang rendah sobat, atau di ranting-ranting yang rendah. Bagaimana keseruannya? Semoga kita menemukan burung tidur yang banyak ya. Yuk kita lanjut sobat. Bismillahirrahmanirrahim. Nih sobat, lihat sendiri ya anginnya. Wih mantap, kenceng pol. Mari kita mulai penelusurannya sobat. Biasanya kalau angin-angin seperti ini sobat, burung-burung itu tidak akan berani nangkring di atas sobat. Soalnya kan tambah lucu, itu tambah keras ya terjangan anginnya. Ini apa ini? Saya kira burung sobat. Oke, yuk. Kita harus cek ya pucuk-pucuk pohon ya, atau di bawah-bawah seperti ini sobat. Lihat ini, mantap sekali ya. Mungkin kalau di pinggir-pinggir sini sobat nggak ada yang berani ya burung-burung ya. Mungkin di dalam-dalam sana sobat kita agak masuk ya. Coba kita buktikan ya, kira-kira burungnya banyak apa enggak ya. Sepengalaman saya sih banyak sobat, soalnya burung-burung itu akan mencari tempat berlindung atau jauh dari terjangan angin ya. Oke, untuk sebelah sini saya belum menemukan tanda-tanda keberadaan burung sobat. Sepeda saya oke, insya Allah aman ya di situ. Kita belum masuk ke sana sobat. Setelah ini kita masuk ya. Oke, yuk kita masuk ke sana sobat. Oke sobat, di atas pohon yang ini ada 3 ekor burung perkutut sobat. Tuh lumayan tinggi ya. Dua ding. Saya kira 3 ekor barusan sobat. Ada 2 ekor burung perkutut. Wah mantap. Sayangnya lumayan tinggi ya. Memang kalau burung perkutut itu seperti itu kalau tidur sobat, agak-agak tengah dan di ranting yang tinggi. Oke, kita lanjut mencari burung yang lain sobat. Mantap ya, kita belum apa-apa sudah disambut oleh 2 ekor atau sepasang burung perkutut sobat. Kita cari yang agak rendah. Oke, kita masuk lagi ke sana sobat. Lihat nih anginnya tambah kencang. Mari kita lanjutkan sobat. Tetap fokus ya, soalnya burung-burung kecil itu nempil atau ada di sela-sela dedaunan sobat. Itu ada warna kuning atau bukan? Kencang ya, tapi saya suka ya kalau anginnya kencang seperti ini sobat, agar terlalu panas. Saya melihat 1 ekor burung antara burung korlap ya atau burung sogon betina sobat. Tuh ya kan, zoom sobat, kelihatan
Ini sih menurut saya burung sogon betina sobat. Sayangnya ada di ranting yang tinggi ya. Memang di sini rata-rata pohonnya tinggi-tinggi sobat. Jadi dia itu memilih tidur di sebelah situ sobat. Tuh. Dia itu nggak tidur sobat, kelihatan itu. Ya kan? Kelihatan. Ngangguk-ngangguk kepalanya sobat. Emannya ya. Oke lah. Karena saya tidak membawa alat yang agak panjang sobat. Jadi kita biarkan aja ya. Kita pantau lagi di kesempatan yang lain. Oke. Kita biarkan dulu ini. Nanti kalau kesempatan yang lain masih ada, kita eksekusi ya. Mari kita lanjutkan penelusurannya. Sip, mantap ya. Kita sudah menemukan burung kecil ya, meskipun jaraknya lumayan agak tinggi. Tambah malam ini tambah kencang sobat. Semoga tidak hujan ya, agar saya tidak terlalu buru-buru sobat mencari burung tidurnya. Di situ ada warna kuning, ternyata daun. Oke, kita lanjutkan penelusurannya ke arah sana sobat. Oke sobat, di arah sana saya melihat satu ekor burung kutilang ya. Sayangnya ada di sana sobat. Tuh lokasinya. Banyak genangan air ya di bawahnya. Ada di pohon ini sobat. Pohonnya agak miring ke sana ya. Jadi burungnya di sana. Coba saya zoom ya, agar lebih terlihat jelas sobat. Kira-kira ini burung kutilang atau perkutut? Oh, perkutut ternyata sobat. Ya. Oke. Mantap. Kita lanjutkan pencariannya sobat. Kita cari burung yang agak rendah dan gampang kita tangkap saja ya. Mari kita lanjutkan penelusurannya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada suara apa? Oh, angin ternyata sobat. Ternyata ini bergesekan ya. Yuk. Dan di sini ada lagi sobat, 2 ekor burung perkutut. Wih, kabur dia. Waduh, baru saya mau review. Nih, tinggal 1 sobat. Sayangnya ini lumayan tinggi sobat. Baiklah, kita lanjutkan pencariannya. Satunya kabur, mungkin kaget ya, kesorot. Oke, yuk. Lihat sobat, anginnya Masya Allah. Meskipun anginnya kencang, tapi burung-burung masih tidur di ranting yang tinggi ya sobat ya. Oke, ayo kita percepat sobat. Awalnya ada yang roboh ya. Oke, yuk. Kita langsung belok kanan. Kita cari sebelah sana sobat. Oke sobat kicau mania, dari tadi saya dari arah timur ya, barusan belok kanan, kemudian sampai ke titik ini. Akhirnya saya menemukan burung penja ini seperti ini sobat. Saya duduk dulu ya, biar burungnya tidak takut. Tuh, saya spill burungnya. Yaitu tidur di pucuk pohon ini sobat. Tuh, kelihatan ya. Kira-kira itu cukup nggak ya jaring saya ya menjangkaunya? Soalnya lokasinya ada di atas ini sobat, tanaman padi sobat. Kita coba lah ya. Tuh anginnya kenceng banget ya. Aslinya tuh gampang itu sobat. Tapi saya nggak tahu ini cukup nggak ya jaring saya ya. Ini lokasinya seperti ini sobat ya. Nih kelihatan ya. Tuh burungnya ada di sana. Cukup nggak ya? Ya coba saya siapkan dulu jaringnya sobat. Bismillah ya. Oke, jaringnya sudah siap sobat. Mari kita eksekusi burungnya. Kira-kira ini cukup nggak ya? Wah, semak-semaknya seperti ini sobat. Kita coba saja ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kabur ya udah ya. Waduh, jauh banget jaraknya sobat. Ternyata ada 2 ekor sobat. Berarti ada 1 pasang sobat tuh. Kelihatan nggak? Iya, iya, ya tuh. Ada 2 pasang sobat. 2 pasang. 1 pasang sih. Sebentar, saya spill dulu sobat. Ya, mantap ini. Tuh gelantungan sobat. Posisinya kurang enak ya sobat. Saya dengan burungnya itu lumayan jauh ya. Seandainya di bawah ini belum ditanami oleh padi, mungkin saya akan, karena ada padi ya udahlah ya. Waduh, angin-angin seperti ini ya. Tuh, ya kan? Lebih dekat lagi sobat. Nih. Tuh kan, ada 2 ya. Sip, mantap. Berarti ada 2 ekor raja sawah yang bergelantungan ya. Ini sudah ada di pucuk ini tanganku. Iya. Kecuali saya turun ini, waduh, kalau turun aduh repot. Ini ya kurang sobat. Ini kan, tuh kurang. Sayang sekali ya. Gimana ini? Kita biarkan saja ya. Ini sobat. Nah, ada di atas tanaman padi. Kalau saya injak-injak ini kasihan petani sobat ya. Mungkin lewat sini bisa ya, coba dari sini. Oh, jauh juga ya, percuma. Semoga bisa ya. Oh iya, sama sobat. Tuh, burung pindah sobat. Waduh, burungnya malah pindah ke atas sobat. Saya sudah ini hampir jatuh ke tanaman padi nih sobat. Ya, nih. Jangan angin dulu, bentar. Kurang 1 jengkal sobat, nggak bisa ini. Nah, tuh, aduh, kesusahan sobat ya kan. Burungnya pindah ke arah selatan. Oke sobat, saya melihat burung kutilang ada di pucuk pohon ini sobat. Kelihatan ya, ada sekitar 2 ekor atau 1 pasang sobat. Coba saya spill saja ya, soalnya ini agak lumayan tinggi. Tuh ya, gelantungan dia sama seperti ciblek sawah tadi ya. Ada 1 pasang. Oke, kita lanjut buat pencarian burung yang lain. Terlalu tinggi ya kan? Iya, bisa dikira-kira ini ya. Iya, tinggi buat. Gantungan dia nggak bangun. Memang burung kutilang itu kalau tidur apa ya, nyenyak sekali. Mungkin suara saya agak terganggu ya karena anginnya kencang. Oke, kita lanjut pencarian burung tidurnya sobat. Oke sobat, saya melihat 1 ekor burung berkutut sobat. Nah, ini lumayan agak rendah. Kita coba tangkap ya. Sebelumnya saya tuh, kelihatan ya. Oke, saya siapkan jaringnya dulu. Semoga dia tidak kabur. Oke sobat, jaringnya sudah siap ya. Coba kita tangkap, siapa tahu dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin saya zoom dulu ya matanya ya, agar dia tidak melihat jaringnya sobat. Nah, seperti ini sobat. Oke. Oh, kabur ya sobat. Oke lah, dia pindah ke arah atas sobat.
Padahal saya sudah menyiapkan jaringnya, meskipun saya sorot matanya, dia tetap ini ya, dapat melihat jaringnya. Oke, yuk kita lanjut sobat. Oh, tambah kencang anginnya. Oke, kita lanjutkan ke spot yang lain sobat ya. Mantap ya, malam hari ini seru banget. Soalnya saya banyak tidur sobat, meskipun saya tidak dapat menangkapnya ya. Yuk kita lanjut ke spot yang sana. Saya melihat 2 ekor burung perkutut di arah sana sobat, tinggi banget ya. Oke lah, kita lanjutkan pencariannya. Anginnya mantap, semakin kencang sobat. Wih. Oke yuk kita lanjut mengecek pohon-pohon berikutnya ya. Semoga saja suara saya tidak terganggu karena angin sobat. Yuk kesana sobat. Oh, anginnya tambah kencang. Mari kita cek di pohon sebelah sini sobat ya. Semoga di spot yang ini kita menemukan burung tidur sobat. Itu apa ya, warna putih-putih sobat, kelihatan nggak? Oh ternyata daun masa putih ya daunnya ya, saya kira burung sobat. Ih, di sini ada burung sobat. Sepertinya dia terganggu karena angin sobat ya. Nggak tidur itu sobat, kelihatan burung terkubur sobat. Tuh kan, oh mantap ini. Ini apa sih dia tidurnya? Anginnya lumayan kencang. Ini insya Allah ya kita tangkap. Coba saya zoom dulu Pak. Oke mantap, akhirnya menemukan burung sokon yang agak rendah ya. Oke, saya siapkan dulu jaringnya sobat. Bismillah ya. Tunggu anginnya reda dulu ya. Dapat 1 ekor burung sogon. Pelan-pelan ya, sepertinya dia itu tertidur lelap buat angin saja dia tidak bisa kabur ya. Lihat ini jantan atau betina sobat. Ternyata betina ya kan, ternyata betina sobat. Tuh kan, loh, astagfirullahaladzim. Kebalik ininya, ambil dulu dah. Oke, saya langsung kasih tahu seperti ini ya, langsung saya expose. Kita ambil kakinya dulu sobat, yang penting itu kaki sobat. Mantap. Ini kakinya ya. Sip. Sogon atau sogo ontong betina sobat. Wih mantap ini pemandangannya sobat, angin kencang dapat sogon.
Tadi sogon yang pertama yang kita temukan itu jaraknya atau lokasinya itu lumayan jauh ya. Ini betina ya sobat ya. Sepertinya ini masih trotolan, ini masih muda sih. Oke lah, karena kita sudah mendapatkan burung ini. Nih di mulutnya atau di paruhnya ada apanya ya? Sebentar sobat. Apanya ini sobat ya? Oh, lidahnya ternyata sobat. Iya toh. Iya kali ya. Iya. Ya udahlah. Saya biarkan ya. Kita lepas setelah anginnya agak tenang ya sobat ya. Oke sobat, anginnya sudah mulai berhenti. 1, 2, 3. Ayo terbang. Wes. Dah aman ya. Dia sudah kembali ke tempatnya sobat. Ke sana sobat. Tuh. Barusan saya melepasnya saat angin itu berhenti beberapa saat sobat. Nah di atas sini juga ada burung. Ini burung hijau ya, kelihatan ya putih-putih itu. Oke lah, kita balik saja sobat. Dan di situ tetemur yang tadi, kalau dari sisi sini ya. Oke lah ya, yuk kita balik besok. Tambah kencang ini sobat anginnya. Yang penting kita sudah dapat 1 ekor burung sogo ontong yang nangkring dari sini. Oke lah sobat kicau mania, mungkin cukup sekian ya penelusuran kita pada malam hari ini. Alhamdulillah tadi kita sudah menemukan beberapa burung ya, dan beberapa jenis burung sobat. Ada di pohon rendah dan juga ada pula yang di pohon tinggi. Dan terakhir kita menemukan 1 ekor burung sogo ontong dan saya berhasil menangkapnya. Kemudian saya rilis kembali saat angin berhenti ya. Jangan lupa like kalau suka video seperti ini dan subscribe agar saya semangat selalu ngobor burungnya. Terima kasih sobat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.